1946 kumin Sen gam laizang pawlah kumpi khat mangin, a kumpi suah ma-in ama min pen Ngian Hau ci-inah Zo min mah tawh kibang pian takpi hi. Kumpi a suah khit tak cianginah a kumpi min pen Zo Ci Lian hi. Amen. Guai khai khut i beng ziahziah lel sin de. Tua pen BC 1046 kum hi ci-inah Sen mipil tangthu lam a siamten ciamteh uh hi. Tua Zo kumpi gam hong kipat a kipan a khang a khang inah kumpi a sem peuhpeuh pen Zo kumpi, Zo kumpi, Zo kumpi, Zo kumpi kici inah Egypt gam hun khat lai-a kumpi sem peuhpeuh Pharaoh ah, Pharaoh ah, Pharaoh ah kici-in, Ramse zong Pharaoh ah mah, a dangte zong Pharaoh ah mah kici-in, Rome khuapi Italy gamah hun khat lai-in kumpi sem peuhpeuh Keta kumpi, Keta kumpi, Keta kumpi a kicih mah banginah Sen gam laizang pawla kumpi sem a khang a khang inah Zo khang, Zo kumpi, Zo kumpi, Zo kumpi kici inah kizahtak mahmah inah minthang mahmah hi. Sen gam a sak lam paninah gal hong om tak ciangin Zo kumpi inah a khuapi pen a laizang pan nisuahna khang lam hong zuan pianin Sen nisuahna lamah a khuapi hong tuah hi. Tua banginah kum 789 vilvel Sente tangthu a genna vuah kum 789 sung Zo kumpi a khang a khangin a khang 30 val in kumpi sem uh hi. Sente tangthu buppi ah Zo dynasty, Zo kingdom kici, Zo kumpi gui a khan pen a sawt penpen hi ci-inah Senten a tangthu vuah ciamteh ngeu hi. Tua Topa Jesu suah ma BC kum i cih 256 kum tak ciangin Sen gam sak lam gal hong hat tak ciang Zo kumpi a nunung penpen inah gual lel in tua tak paninah Zo kumpi khang kum 789 a man khit takteh Zo kumpi khang hong bei ta hi. Zo kumpi khang hong bei tak ciangin Zo kumpi a ziata dongin a galten that ahih manin ama nasemte le a namte a guite le a silate pen kithehthang manginah pawlkhat Cambodia tunga, pawlkhat Laos gam tungin, pawlkhat Vietnam gam tungin, pawlkhat Thai gam tungin, pawlkhat India gam tungin, pawlkhat Bangladesh gam tunginah, pawlkhat Kawl gam tungin, Kawl gam a tungte suan le khak tuni-ah ei a khawlkhawm teng i hi hi. Amen. Kitel in te maw guai, damdamin hong gen ding hing. Tua hinah ei pu ei pate pen Zo kumpi gui, Zo kumpi mi gam sagih ah India, Kawlgam, Bangladesh, Thai, Laos, Cambodia, Vietnam gam sagih a kikhenna lakah ei pu ei pate pen Sen gam nisuahna lam a khuapi pan unah nitumna lam damdamin zuanin galtai inah Yunnan gam mual tungah tawlpi khat teng uh a, Sente na ciaptehna khat bang vuah tua mual tunga teng minamte pen kuamah tawh kihel nuam mel loin amau le amau khuasa uh hi ci-in Zomite bel hih tuak ngelngel mah hi ve maw ci hong kitelsim tham hi. Tua Yunnan gam paninah Tibet lam, Tibet gam lamah tawlkhat kisawi hei phei inah tua pan Tibet gam paninah tua Kawlgamah hong lutsuk a, deninah a sudawte na gen mah banginah tuikang gun a cih maw. Tua laitakinah Chindun gun cih bang pen a min om nai lo. I pu i pate Tibet gam pan damin hong tatawnsuk inah Gunpi khat a muh uh pen a tui zeunak san lua nak tam luaih manin a gal et uh teh kang zihziah in ah tui zeu pen kang phiupheu ahih manin ah Tuikang Gunpi na ci uh hi. Tuikang Gunpi i a nitumna lam tengah i pu i pate tengin a nisuahna lamah Kawl le Shan a tuamtuam teng uh hi. Nisuahna lampangah a teng Kawlte, Shante le nitumna lamah a teng i pu i pate pen kuamah kiho thei vet lo. Ei pu ei pate in la Kawl pau thei lo, Kawlte in la Zo pau thei lo. Neu lai-a tan lang tan khat lai-a Kawl laisimbu khatah banga le tuhsaka kumatih, kumatih, he, kusaka tumatih, tuhsaka kumatih, tana babih a cih dan in ah, amau pau, pu le pate pau la Kawlte in thei lo, Kawlte pau la pute in thei lo ahih tak cianga a hehpihhuai tak khata gun gal tuak a om in ah, na minam minut bang ci ta leng la a kidot lam thei lo. I pu i pate in zong amau pen Bama la ci se lo, Shan la ci se lo, Kawl, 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 tuni ciang dong Kawl ci suak hi ve. Tua le amau pen i minam min thei lo ahih tak cianga i pu i pate in ah lawh le ciang na zangin, akbawm a kipan seng na na pua in, dolon na na pua in, tua tengah gawmkhopna Kawlpau a Chin hi ziau le laih tak cianga, aw hua, lawh puate, seng puate, ciang puate, dolon puate, akbawm puate hong cihna vua Chin puate, Chin puate, Chinte ci-in ah i min thei lo ahih tak cianga Chin hong ci-in, tua tawh amau lawhkhem lawhtakin ah i pu i pate pen Chin na na ci uh hi. Tua panin Chin cih kam ei tungah hong kibelh lai zang hi. Ei pianpih pau hi het lo hi. Ei pianpih pau ahi lohna ngaihsun pak le uh cin, hong nusiasa Pu Cin Sian Thang in khatvei a thugen in ah, Khalkha Falam pau hi ta leh, Mindat Matupi pau hi ta leh, Tedim pau hi ta leh, Chin cih peuhmah pen i pu i pa pau ah kammal khat zong om lo hi a cih geu mah bangin ah, Chin cih pen ei pianpih pau hi loin mite hong piak ahihna tua laitakah hong kilang a, i pu i pate lai thei lo napi-in i minam min khat a na ciapteh vilvel uh pen tuni ciang dong lamdang ka sak phial mawk man lo ding hi ka cihna pen, thau nei leng Zo thau ci, ak khawi leng Zo ak ci, vok khawi leng Zo vok ci, sial khawi leng Zo sial ci, maw, zangate zang sial, khamate Zo sial. I pau pen Zo pau ci, i gam pen Zo gam ci, i la Zo la ci. Lasiamte nangawn Kawl lengthe ci lo a, Zo lengthe. Zo cih pen lai i theih ma nangawn in i sisan ah a teng, i pianpih i minam min ahih lam tua laitakah hong kilang mahmah hi. Tua Tuikang gun ah i pu i pate a na om niloh manun ah, akbawm le seng le lawh le ciangte a limzat manun, a limpuak manun, Kawlte in Chin hong ci-in ah, sawtvei sim tua Tuikang gun dungah na teng uh ahih manin ah, a gun min nangawn pen Chinte tenna, hih dungsuk khempeuh Chinte tenna ci-in ah, Chindwin Myit ci-in ah tuni ciang dong Zo gunpi hi gige hi maw guai, amen. Tuikang gunpi ei pau in, Zomite hanga Chindwin Myit a tang hi. In ah ei pen Chin hi loin Zomi hi hang. Chin cih pen i puak seng le akbawmte vawh a mi hong lawhna hi. Lai-a kua na ciamteh masa pen hiam cih leh, 1500 le cih kum pawl in Belgium gam pana Kawlgamah sangmang sema hong pai RC phungzi Solomon na kici Father Solomon in ah, kua nitumna lam mual tunga minamte kua ci na vua ci-a Kawlte a dot tak ciangin, ko a min a puam la thei kong, Chindwin, Chin, Chin, Chin ci ung a cih tak ciangin ah, RC sangmangpa Solomon Go Belgium pana hong pai pan Chin ci-in ah lai-in na na gelh a, tua kipan leitung in ah Chin ci-a eite hong ciamteh kha hi lai zang hi. Mi hong piak hi in ah i puak lawh le ciangte hang hi lel hi. Tua ciangin ah mipi tungah kei telna sunsun tangpi theih dingah kong gen kiau nop lai-in, Mangkangte in mun khatkhatah Chin ci, mun khatkhatah Kuki cih banginah hong ciamteh kawikawi hi. Kuki ci-a hong ciaptehna uh pen Mangkang kumpite in India gam a lak khit uh ciangun Calcutta paninah Assam gam lam manawhin pai toto in Brahmaputra gunpi gal a kantak uh ciangunah mual tungah minam khat dialkaih tengin gamlakah lo kho singpuain a om a muhtak uh ciangun Mangkang kumpite inah hua mual tunga a tangguaka om kangkangte kua minam a hiam a cih takteh a kamphente un a minam min la thei kong, la kiho thei kong, Hindi pau ahi zong, Hindi pau ci kai Sanskrit pau inah tangguakte, tangguakte ci mai ung cin, Sanskrit pau inah tangguak cih pen Kuki ci inah tua pen khatvei zong Mahatma Gandhi inah Mangkangte tawh a kiho laitakin tua kammal zang hi. Mangkang kumpite in Gandhi aw, lolazi ci kangkang se da inla, khasum 5000 hong pia nungin Delhi a taihkhan hoih mahmah khat hong leisak nungin kei ko tawh na semkhawm ni a cih takteh Gandhi pen lupei lian hinah ken taihkhan deih keng. No rupi 5000 khasum cihte ken deih keng. Keelpi nih khawi ing, ata tawh keelnawi tawh kei kivak ding. Ka gam ka nam a dingin sem ding. Thopuan khat nei ing, pheknel khat nei ing, lukham khat nei ing. Puan hoih ka silh kei a, I will live as a Kuki, ka tangguakin ka om zongin phamawhsa keng a cih ngeuhna ah Kuki cih pen Sanskrit pau, tangpau hi-in tangguak cihna hi-in ah, i pu i pate tangguakah a na om lai vua, mite in i minam min zong thei lo a hong ciaptehna uh na na hih tuak hi. A sangsiam lo i om leh hong maisak unla, kei muhna i tangthu kong genna hi lel hi. Tua teng tawh ei pen Zomi i hih lam a neu va lian in ah, numei naupang in ah, a kuamah ciat in ah, nupi papi in ah i theih leh i let tinten dingin khatna ka deih hi. A let Khuado thu e leh tuni Khuado. Khuado cih pen i pu i pate in ah vaimim le tang na cing ngeu in ah, buh zong i cin zawh kum tam lawlawmlawm nai lo hi, Zogam Zomite in maw. Khasipna mahmah zong July kha pen tangsih kha ci-in, August kha a vantunga khatang pen Khuado kha ci uh a, July mikang kha, July kha khit tak ciangin ah Khuado kha paisak in ah, tua July kha in tangsik a ci uh teh, tanglu, tangla in siktan a cihna hi a, tangla a cihna hi in ah, July kha in tang kila in, August kha tak ciangin ah vaimim kikek in vaimim kila in, tua August kha bei kuana vana hong tang a de kha pen Khuado kha ci-in ah khangluite in, tua August kha bei kuana van a khatang pen mangsak nuam lo in ah, vaimim le tang a lak khit phetun khuazang kihek en in ah, tun ansang kikaikhawm khin ta ei a cih tak ciangun ah, hausa upa tangko in tualbawl ding siampite kithawi in, siampute kithawi in, bawmpuate kithawi in ah, tual kibawl a khua kido hi. Tua pen a hun in ah August kha bei kuan ahih kei leh September kha bul hi nuam hamtang hi, tanglai i pu i pate i zatzia ah. Thudang khat in a gen lehang Khuado pen tukpi nuai sungin ah nat le sat tam mahmah a, dawi le kau tam lua ahih manin ah dawi hawlkhiatna hi a, tulai ei khangthakte i kha nasep danin ci leng deliverance nam khat hi gige hi. Thu khat leuleu panin ah Khuado pawi cih pen tang le vaimim a lak khit tak uh teh lungdam kipak lua mahmah ahih manin ah, a tang zaw khum pen uh lup in, Mangpau in ah celebration ci-in in ah, lungdam kohna, lungdam koh biakpiakna, lopna aihna hi in ah, celebration le deliverance kigawm hi gige hi i Khuado pen. Tua pen vaimim lak khit August kha bei, September kha bul tai na kibawl hi. Kei khua theih ciang dong 1973 kum dong ciang pen Khuado bang hun a kibawl hiam cih leh, vaimim le tanglak khit August kha bei ahih kei leh September kha bei, sorry, September kha bulin kibawl a, 1973 kum kei tan kua hi ing, tua kum in ah Colonel Khen Za Mung in ah Chin Wai Ti Ta Tai, Tai Lung Chung Yi ne Au Chok Mu Committee ukkatha a sep laitak, Tala ka ukkatha kici in, Colonel Khen Za Mung in sang naupangte in Khuado khuan cia a nget den kei pen buaihuai lua in, sang siapi tengin a tung siap ten piai tak cianga Colonel pa in ah, nawngkai in hih Khuado pawi September kha bul le August kha bei kuana i bawl a, sang naupangte in khuan a nget den kei nawngkai in ah October sangkhak sung ta in Chin Yuya Khuado puai ci-in a ciamteh ni in, sangkhak sung ta in ah khuan a do vo, tua hi leh khuan nget la kul nawn lo, siate la lungkham om nawn lo, sang naupangte la khuan nget kul lo, na nu na pa uh tawh nuamtaka khua do thei ci-in ah 1973 kuma kipan i pu i pa Khuado pen a ngeina a hun kikhin in October sangkhak tawh a kituak hi a, a kituak dinga Colonel Khen Za Mung i hong vaihawmna hi in ah tuni ciang dong a zang hi hang. Tua ahih manin ah i pupa ngeina taktak bel an lak khit ciang hi zaw hi. A khua hun zui a i leptoh hi lel hi. In ah tua zong i telsiam ding thupi in zong ka up gige khat hi. Tua leh Khuado i cih pen cika i pat hiam cih tuni ciang dong kei bang thei tuan keng. Ahi zongin a tawm penpen kum 300 hiam kum 400 hiam khat phak in ding hi. Zomite in tangthu le i ngeina a kem tiltel i hihna Khuado in hong lak gige hi. Bang dia kum tua zah pha thei dinga gen ngam ka hiam cih leh, Thang Ho le Lian Do a khanin khua kido khin ta hi. Lian Do pen Khuado ma deuhin si in ah, Khuado